Ngunyan da mga tugang na mga panahon na ini, ngunyan da tabing panahon na ini, igoda kita ki mga bagay-bagay na dapat paghurup-hurupan, susog mga tugang sa panahonin Kwaresma. Ang pigaapod mga tugang na fasting and abstinence para po makonsiderar na matransform tan sa tuyang mga puso. Malain nga introduction mo nga na hapon. Malain nga introduction mo nga na hapon. Ano nga yung pagtatara mo? Malain ang introduction mo nga nga Henry M. Anong malain? Listen to this, mga kapingki. Sabi ni Pope Francis, what are you giving up for Lent? Sige daw, ikang nagdanangog niyan, ha? Ikang nagdanangog niyan, sige daw. Ha? Ikatabi kang nagdanag. Sige daw, ikaw. Sabi ni Pope Francis, what are you giving up for Lent? Ano ang pwede mong talikudan? Ngunyan na panahon mga tugang nin Lenten season. Sige daw. Sige daw, simbaga daw akong nagantabay ngunyan. Kamong tabi na mga ini Katoliko sana ini, di ba? Paano mo mga tugang pwedeng i-give up ang mga masisiram na pagkaon na pinagkakaon mo na ang pigbabayad mo bako man hali sa linaplusan mo? Siring da tabi sa mga inumon. Paano may transfer an sa imong puso mga tugang para po sa siring na bagay? How can you deny mga tugang the sweets or alcohol? It is about opening ourselves to God's love and growing in holiness. Uyog-uyogon ang Kuya Nems? Uyog-uyogon mo an? Sabi ni po, si Pope Francis da reminds us that fasting from indifference towards others can lead to the deepest conversion. Ang pinagigibo mong iyan ngunyan, paano mo doon matatalikudan na mabagon sa imong direksyon? Sabi kan text there. Pigplay mo ko yan so bishop ni pangaji ni Bishop Bong so tong alas 3. Dilag mo so alas 3. So 3 o'clock prayer. Ano lang mo so 3 o'clock prayer? Ayan. Sabi nag-aapot kaya one. Ika nga yamon senyor bata nga minata dangog pa sa dangay ako kan utong so 3 o'clock prayer pero segundan mo tulos ka nakikigda siya. Sige daw. Yan ang pagiging chismosa mo, tabilon mo, pakialamera mo, atom mo sa imong kapwa. Kaya mo daw talikudan mo niya na panahon ng Kwaresma? Simbaga daw ako tabi. Ikang nagdadangog ko dyan. Simbaga daw ako. Ikatabi na, grabe ang kapilyuhan mo sa buhay kung anong pigapragigibo mo. Kaya mo daw yung pundohon. Ikang gari ka na mga tugang pigsa sa miraw. Kang kakapakiaramo kan sa imong kapo na dayo mo sa imong nagkakaano. Kaya mo daw pondohon yan? Dae. Tama. Sige daw. Magparangkahan daw kita ngunyan. Sige daw. React na ka mo. 0928. Ay, sandali. Ang number ko tabi yun 0969-088-5548. 0969-088-5548. 0966-203-0034. Sige daw. 0969-088-5548. 0966-203-0034. Sige daw. Paano mo yan matatalikodan ng mga sobraho ng gibo-gibo sa buhay? Grabe ka na. Grabe na kita mga tugang kung kung ano na dayta man kaipuhan pigpaparatambak ta sa tuyang sa diri. Paano ka na mag-fast kan mga mahalo na mga pigbabakal mo, etc. Pagkaon, etc. Samantalang dakol sa palibutan mga nagtitiyo sa sindakulan mga daing bibarado. Ilagay si Kuya Neme, nag-birthday mo, ugmahon sana, bihon, budak lino, kay ayos na. Nagburoblo man kikik, tapi garastusan man kan mga aki yan, tapuro naman titulado, may CPA ni si Kuya Nems. So, ama ni Shara, nag-birthday man kika 50th, simple man sana, may dadara ding bihon, budak puto, bago Kuya Nems. Simple na bagay na,
paano ka makakalagpas mga tugang sa sobrang gas, etc. Bako mo man niya kwarta ini, niya saka. Bako man kwarta iyan. Pero, mga bagay-bagay, mga tugang nagari, dita naman kay puhan sa buhay, paano ka maka-fast, maka-abstain sa siring na pangyayari? Ang abstinence is bako lang sa lamanin tawo, Kuya Nems. Bako lang sa pagdiliman, kundi sa ibang bagay na pwede kita mag-iwas, as in magbawas kan sa tong gigibuhon. Ngunyan dang Lent, consider these ways to fast and transform your heart. Mabalikan ta yan. Uning-unang report, mga tugang ni Jimmy na salita, hali po dyan sa luwas sa satuyang programang Pinky on Mo, baby. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good afternoon, Jim. Buhian mo. Paano mo ipapractice ang abstinence kung adik ka na? Paano mo bubuhian ang droga kung diyan ka nakakadilin siya? Iwan hanggang. Paano mo pondo ng pagpapabakalin illegal na droga kundi kang ibang means ning hanap buhay? Diyan ka na bubuhay. Paano mo tatalikdan kung diyan ka na-enjoy? Magabat ang hapot mo, Jimmy, Paano mo pupundohon? Kung diyan ka na ugma, Kung ang parokyano mo, iuraga na sa imo, naday mo na sa supplyan ka pangangaipunin na. latusunta ka sa albatan na ka na. Di ba? Paano ka mapasting kung biyo ka na nagkukubog-kubog kung dahil ka nakakasupsop? Yan. Buda, kung dahil ka nakakasigarilyo, gari naglililiwoy ka ng bayo, paano ka makakafasting? Orasyon ni iyan. Paano iyan? O, orasyon ng taha, orasyon ng tatoto niyo. Pig-umaw ni PRO5 Regional Director Erosito Miranda. Oo. Ang liderato kanal by PPO sa pamamayo ni PD Police Colonel Noel Nunez. Asin iba pang unit kan kapolisan. Nagtrabaho para madakop ang konsiderado high value target pagabot sa pagtulak ng droga sa area kan Segundo Distrito Canalbay. Kasubang ginahungkang ang 36 anyos na suspect sa drug buy bust operation. Name. Matindi ang transaksyon poser buyer versus an suspect. Name. 50 gramos nin droga. Ang pig order minamontar 340,000 pesos. Name. Grabing pangangay po baga. Paano mo yan tatalikdan? Human ang gad, ade. Human ang gad, Human ang gad. Okay. Nagkasundo ang suspect asin ang bitag na poser buyer na magmitbig di sa Purok Ono Barangay Suwa, Kamalig. Okay. Nangaragi digdi sa bypass road. Takulang tawo. Pagabot kan oras nagtuparan ng duwa. Na consummate ang transaksyon. Kasunod kay ni intervention na kan back up na mga kapulisan. Gikan sa Albay PPO, particular Provincial Intel Unit. Pinanginota ni Police Major Kenny Tantiado. Mga pulis hali sa regional office asin iba pa sagkod na nasilaod at suspitsado. Sa kabaga. Sa Rikisa. Sa Rikisa nako mabibigla ka BP. Sa istorya nin mga drug operation digdi sa Albay. Ini ang pinakamatindi. 346.71 gramos na kanatay plastic sa bako sa sachet, bako na ini sachet. Nako. Plastic sa yelo na. Ano ba yan? Ang total na estimated cost kumpira? 2,697,628,000 Salbatana. Paano mo? 628. 2 milyon, 2 point per Jim? 2.6. 2.6 million ang kantidad kang droga na nakuha. Iyon na ang pinakamatindi. Paano na magkagwa fasting o abstinence sa araw ka na bagay ang Kaya publiko? nga nitong mga hapot mo, paano? Ang 50 grams, 340,000. Apat na plastic iniki sa plastic sa yelo. Ang kantidad 2.6 million. Na dito na ko, Kuya Names. Kung nakawagas ini, kung nakawagas tan sa albay, paano mong pupunpunon na simper ang tao ang maaadik ka iyan ng mga salbatan ng syabuan? maabot ang Lenten season. Dako lang bangag.
Dako lang mabot ang hulibig, dako lang bangag. No, Kung nakawagas yan. kung nakawagas, Oo. nya tanap na susog. No. Second district and area of responsibility kani. Taga dyan ini Sa? taga dyan ini sa Victory, Legazpi City. Jimmy, taga Victory Legazpi. Ano, 28, 27? Dahil ko naman inapot kung 28, 27. Sa bagay, magkataning man sa ng barangay naan. Salbata Tapos- ng pangyari sa Maabaka. Tapos, Di, ipabakalan ka nila. ano ba yan? Di 50 gramos. Oo. Piga ang abangan naman. Pag pasiring na ini sa street level, Nako. sa street level, dumana sa sachet, dumana nagkakantidad kung susaradit ng kantidad. Pasiring na yan sa mga barabarangay. Paano mo yan pupurundahon? Paano mo yan tatalikdan sa panahon na ini? Nadakula nagdidilin siya, may naroon mong ang kantidad man sana 340 mil pesos. 340 mil ay 150 mil pesos na nagiging 340 mil na daan, nadudubli ang dilin siya. Ay, nako. Ako, Jimmy, napapaisip ako, napaminsan, tama man si Digong kan mga ginibo niya. Sa ibang ginibo niya, tama man pag-abot sa droga. Tiyan mo niyan, pigpipreparar na Paano ang ka? kaso. So, nagpara kontra sa doot, nakukulong. Paano yan? Piga-preparar na ang kaso Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa kabaga, paano nakita kaan? Hiribian? Katulaman taling ako. Taga dyan ini si Legazpi, Taga Second District Victory. and Area of Operation. Paano na sumerkado sa ginubatan? Iba man. Iba man ang supplier duman. Minilyon man baga kung matatandaan. Minilyon. Mga Yeah. 1 million, 1.3, 1.4. Pero tinira sa nakan 2.6 million. Nako. Maringan ito may mga turuan kita na mapagkatiwalaan ta pag-abot sa arog ka na bagay. Adi? Ang sawadan, igwaman sawadan sa ginubatan. Oo. Ano man da? Iba man ang area of responsibility nakakasakop duman. Saka? Ibasado sa mga otoridad, second district ini. Name. Anaputhayin man ang merkado ka ni. Ay. Makaluya. Hmm. Nagawagas ang sabo sa tuyang palibot sa probinsya Kanalbay hanggang sa Legazpi. So naglalaban kontra sa sabo, huto nakukulong. Paano na? Kaya saludo kita dyan sa mga otoridad, mga Jim, na nakadakop ka yan. Saludo sa Henry. Mabuhay ka mo. Amo. Di ba? Plastic na sa yelo, ang pigbubugtak. Plastic na sa yelo. Ang masunod ka, gunay pan magkapurundo, sako na. Ay, inda. Jimmy na salita di si Jimmy Nyos. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwan. DCGB on assignment. Konsiderado siyang flash report. DCGB Flash Report. Jimmy. Number 1. Convincing. Asal ulit. Jimmy. Convincing. Namiss ko lamang kuya ni Misulino kay. May tada ka pa kuya ni Migilino kay. Naubos na. Pakalanta ka na lang kimalagkit, iyo. Sa basta na next week naman. Magkakabang kilo sa na pwede na rin. Kabang kilo. Yeah, pwede na. Sarong kilo. Okay. Ano na kita? Pero tabing bisis ako kuya ni Mika nung niyang pagsabado. Perang bisis ini. Nguni. Pero ilang akong perang bisis pagsabado yun. Tagbaka adwa pareho ade. Di bago kita magbalik mga tugang sa mga samnutang niya na paghahapon. Mga lovers tabi, kumusta ang sa indong lifestyle? Ang sa tuyang lifestyle? Partingon yan. Atay sa masunod ang problema.
Nababaliwala mga tugang ang satuyang atay. Dahil po pag-ignoron ang satuyang health, ang satuyang salod. Kanatay dahil ini pwedeng tamaan nin helang siring po sa fatty liver. Makakatabang ang oral daw na pag-inom kang liver aid, pero pag may tama na iyan, paano na? Kaipuhan mag-liver up. Kaya po may bagong liver aid. Ang apod kaan mga tugang, Liver Aid Pro. Di ba? Liver Aid pero Pro. Tama. Liver Aid Pro. Bako lang siya supplement, ini po sarong Silimarin Plus, multivitamins. Siya po mga tugang marhay, ang Silimarin, marhay mga tugang para sa proteksyon kan sa tuyang atay. Ini po may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro, saro yan mga tugang na hepatic protector. Ang hepatic protector, ang sabihin kayan, sustansya na nagtatao din proteksyon, asin nagpaparahay kan sa tuyang liver, helang kan sa tuyang liver, o injury, liver injury na pigaapod. Ini po nakakaprebentar para sa damage o danyos kan sa tuyang liver cells na nakakatabang para sa regeneration kaini. Ang na-damage na atay pwede pong bumalik sa dating sitwasyon kaini siring sa ma-healthy na hitsura. Ini pa mga tugang ang nagdag. Ang Liver Aid Pro, saro yan na over-the-counter o kaya OTC drug dahil iyan po pwedeng maging suporta o makakatabang sa treatment kaniba-ibang chronic inflammatory disease. Ang Liver Aid siring sa alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Siring man, OTC, ang Liver Aid Pro. Hindi po kaipuhan ki doctor's prescription yan. Proper diet as in exercise, kaibang oralo na pag-inom kang Liver Aid Pro. Yan ang kaipuhan ta para sa mas marhay na salud din atay. Kaya mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro, available mga tugang sa Mercury Drug, Watson, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Tama? Yun na po yan. Ngunyan, balikan to sa mga samnuta. Saro-saron. Sukaya ko sa naning ikuan sa endo ha. Sukaya ko sa naning ihira sa endo ta. Dahil ka man ini kayang na saro-saroon ko iyo. O ni, daw manindo ini. Hanang sa tuyang topic. O ni, sabi digdi. Kay puhan dakit, onan mga guide, sukaya ko lang na ipaliwanag. Taba ko man ako eksperto digdi ha. O ni, sabi digdi. Consider these ways to fast and transform your heart. Ngayon pong Lenten season. Sabi, fasting from hurting words, speak with kindness. Maghalayo na kita, mag-iwas kita mga tugang sa mga tataramon na malalanit. Tama ko yan, Ems? Mga nakakakulog na mga tataramon. Magtaram kita nin, ano nga ang Bicol kan kindness? Speak with kindness. Hindi kita magparatararam kay mga nakakakulog na mga tataramon kan sa tuyang kapwa. Kita man, idawasan tama na para tatabil nin mga malalanit sa tuyang kapwa si Sema na pag-iribata. Magtaram kita na may, ano nga ng Bicol kan kindness? May? Dako ko. Speak with kindness. Magtaram na may? Ano nga ng Bicol kang ko yan? Suratan daw Jerome tabi. Speak with kaya ada magluwas din magluwas digdi sa monitor Jerome. Speak with kindness. Maluyan nga ka Henry mo yan. Dahil mo naman nga nako naman nga so mga dapat na birikulo naman nga na panahon na ini. Anong speak with, para nga speak with kindness. Dahil mo mabikol. Para nga kang kindness na word. Dahil mo ang kaya bikulo na. Permi ko na ngayon na dadangog iyan mga ngaya sa palibot. Dahil mo ngayon kaya bikulo na. Ang sabihin nga kang kindness, kabaitan sa Tagalog. Sa Bicol, kabaitan ano? Maging mabuot.
magtaram na maging mabuot, magtaram nin may pagkamabuot. Pirmi daw kita magpatabi, pirmi daw kita may po. Ano ba sa tuya? Tamiling nakakuha na or nakamaray-maray na sa buhay. Lingaw ng word na po, buda tabi. Tamili sa ago mo din nag-uli na bang naatab, papayton mo kay de ka lamang makapatabi. Speak with kindness to your wife or husband or to your children, to your father and mother, to your lola, to your grandparents, to your friends. Speak with kindness to your office mates. Speak pleasingly. Sabi kan sa tuyang texter. Ito ba si Edwin Peralta bagay? Ito minaprograma ito. Saan nga po tabi kita? Ano nga po tabi ang plano nindo? May po na may tabi pa. Ano po tabi ang plano nindo? Diba? Sobrang kabuot kaya ni Edwin na Peralta. Diba? Oh. Nasabutan tabi. Alam ko na ha. May ling kita kiiba pang baka may mga reactions lamang. Dili po sa sa tuya, mga tugang na programa, ay daing comment. Pero may naghiling Dahil ka nag-comment sa mga viewers na nga po mag-comment, dahil natulan gayod. Ako na, ito. Number 2, fast from sadness, embrace gratitude. Taligdantan mga kamunduan na nakakaraot kan sa tuyang pag-iisip, sa tuyang kupoon ang pig-apod ano nga yung gratitude? Gratitude. Hanap naman kita kang Bicol kang gratitude naman. Tangani na rin kita masala. Fast from sadness. Ang sadness, kaya tang Bicolon yan. Ang sadness baga, kon yan. O ning, ano po nga ni kaan, o ning, kamunduan. Tapos mga tugang, i-embrace ta daa, kupuon ta, isabuhay ta ang pagpapasalamat, gratitude. Kitang mga tao, di kita nakakapagpasalamat na ta daw iyan. Nakakapagpasalamat kita kung grabe nang namatayan ta, thank you Lord. Pero pag marayon ang sa tuyang buhay, nung ka nakapagpasalamat kita sa mahal na Diyos. Di ba napasalamatan ang ago mo, tugang mo, sisip na karelative mo kung bisa magpasalamat ka, nagtao ngayon maluyahon pa. Tama. Ano man niya ini, nagtao ngayon kaburbaratong bado. Maray nga ang buhay nga, pag-una ko lamang nga, so sang ribon, tinaw nga, so nakasil nga dyan sa kuha na bado, marasa pa, tinawanan ka, nagreklamo ka pa, speak with, embrace gratitude. Pinakaon ka na, ano man nga, pag-una ko nga, mapakaon nga, duman lamang sa restaurant na masiramon, so pinakaon nga sa mo, salbatan ng ang matabaon pa nga, tinatsaran pa, teka, nasabutan. Sabi kang paradangog, tagaring may tinaramaan sa bigatara mo Gari may tinaramaan hen, silinjo ang banwa. One, do ganin do. Fast from anger. Cultivate patience. Haliya daw ang dagit nan sa daghan mo. Sige daw. Sige daw. Ikaw nagdadangungunyan. Kung may kinakadagitan ka, haliya daw ang dagit nan sa daghan mo. Sige daw. Ako wala kang kuya. Maski uragan sa kuya. Ayaw lo kang ko pag nailing ko. Ako pati, bako sa karaw. Naglabaw ko totoo magbalos. Babayaan ta ka sana. Anong gibon mo sa ko? Dito ka mambaloson. Diba? Natan magabalos ka, mag-iwal ka mo kuya na yun, pag binalos mo, let it be. Let it be. Let them be. Do not revenge mga tugang is not a good act, bako siya maray na reaction sa pagigibo sa imo, pabayaan mo. Pag nailing mo, smile. Smile, di ba? Pasensyahan mo iyan. Cultivate patience.
Ano pa magayon oni oh. Oni, oni oh. Gayon ni. Tamay mga tao kaya pirmi bagang dagit. Di nakibang naisip dagit pirmi. Ano na yan? Di nakibang nailing. Iuyam-uyaman sa mga kairiban niya kung anong pirmi na sa puso niya may dagit. Punod o na kamukha yan. Pasinsyain na nindo yan. May na pagpaparadagit-dagit. Kung para pakaraot ka kampig para duhagi ka kaan, pabayain na yan. Tama. Yan ko na kung may reaction lamang sa text. Hi. Thank you, sir. Magayon ang sa imong humiliya. Baka man po yan. Humiliya na. Ano, dagan nito yun ho. Ito. Di ba? Naon sa Dr. Noel Rafer, sabi niya, maray na hapon, pwede po ako mag-utang sa imo. Tapos po, day kaya po sa kong madagit kapag day ta kabinayadahan. Dr. Noel, di ba na kumatubod sa imong mangutang ka sa ko? Mas may igwa ka kumpara sa kuya. Sir, amigo, di ba? Di ba na kumatubod na mangutang ka? Di ba? Paray ang buhay mo kumpara sa buhay ko. Ako hambugiro man sana ako. Buta sagin man ako magbado-bado, makortahon. Hambog man sana. Pag naman ako pag minabado-bado ko yan, pag naman ako, mayamanon ako, bako man ako, dahil man ako talaga, orambog man sana. Orambog man sana. Sa mga aki, kapag taga-bakal-bakalan man akong ba, dahil man ako nagbakal kibado. Ano magparapapugian ta ko yan, Ems? Di ba? Ano man ang pagparapagwapuhan ta sa tuyang kapwa? Ano man ang pagpaparapurmahan ta sa tuyang kapwa? Pag kamo nagturuparan duman sa kalangitan, nagturuparan kamo duman sa impyerno o sa purgatorio, para riyo kamo. Tama, Dr. Noel. Di ba, sir? Di ba? Ito, daw ko ni tabi amigo. Ori, magayon din sunod. Sabi digdi. Fast from worries, trust in God. Di ba parhadit? Hindi ako nagaparhadit sa buhay. So aki ko tinaraman nga dago ki pagtali kan ta soltero baga so ako baga so mga aki ko baga Dr. Rafer. Sir, so mga aki ko baga gwapo baga. Di man sa ko nakaarog ta ko so kombinasyon ni Mrs. Buda ko nako anang gadsutsura kan duwa kong aki lalaki. Nya so kombinasyon ming duwa nabilog sud ba kong aki talagang marayon man sa pagkatindog pati. So saro pati kaburo ko doon man, di ko aram mo si Tragmana. Pero ilingon mo sa mahali. Sabi ka na ko, Daddy, nagpaaram siya. Maduman, pupunta nga ako sa mga friends ko, may ikuan ka. Sige, ano oras ka mauli? Mga 8 po. O di maguli kimatanga ha. Di baka anong giriboni do dyan, magparawarlag balag dyan sa kuhan. Kung anong sinabi ko, alam ba anong sinabi ko? Sabi sa kuya, Daddy, na talaga para worry ka. Na talaga ako mag-worry sa imo. Sabi sa kuya ni sa laki ko, Daddy, ikaw masinimbahong kasi kang worry mo. Nilakaw-lakawan baga. Nilakaw-lakawan ko baga. Fast from worries. Trust in God. Nasabutan. Fast from complaints, embrace simplicity. Ano ba yung pigapareklamuhan mo sa buhay? Dengitan suldo ko ngayon, grabe nga, sa tayuton man. Hanap na kiba. Hanap na kiba. Uy, complaints, pasalamat ka tayo kang trabaho, may nagsuldo ka mas kidiit. Samantalang kadakulyang kan mga tawang tayong trabaho, na naghahanap nin trabaho. Napundo na ako. Tao na si Monsignor Noe. Mapundo na ako. Daling ko na si Monsignor Noe de Los Santos. Naglakaw-lakaw. Diyan na si Monsignor Noe. Mapundo na ako. Di ba? Last na lang. Mapundo na ako. Diyan si Monsignor Noe. Sabi digdi, fast from pressures, grow in prayerfulness. Pero bisis ka lamang nangadyo, Roald daw. Baka nga ka nangadyo pag
Di ba kala mga deka nang ako unang ako i-share ko sa ng pigibo. Pagkaaga pagmata ko, mina short prayer ako ko yan eh. Buda pag ako magkatulog. Yan. Yan. Pero importante na tabi yan mga tugang. Fast from bitterness. Fill your heart with joy. Yan. Magayon nun ade. Fast from selfishness. Be compassionate. Fast from grudges, seek reconciliation. Fast from idle words, listen with your hearts. Mga tugang, kita po masilinso muna sa pagurupurop kan sa tuyang pinagdiskuter mo niya na paghapon sa mga sano sa pagkabuhay ayon sa paghinanyog po kan mga bagay na ini. Di maghiriro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon in serbisyo, 60 taon
pagtuon, nin pagtitiwala, purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa. Kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May zeolite cat litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pyuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipaglabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Pyuduran. March 11, Mutyan ng Pyuduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Pyuduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lehitimo gikan sa Pyuduran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto't sigurado. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa GB. Sa dami ng mga kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit na sa atay dulot ng stress, matatarabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag sabayan o wag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right? Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid to. May silimarin na may multivitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamins B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug. Ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, ang OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ito po ay ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro-liver siya, protection, pro-health, pro-treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Yan. Tandaan po Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay? O di sige. De bueno. Sa aga palan, mga tugang suguso tabi na mag-join duman sa Watch Your Health, gigibon tabi sa agang Domingo sa Legazpi City Convention Center. Ipo. Legazpi City Convention Center. Good morning, good afternoon tabi sa imo amigong King Reginaldo ika na antunay, ha? Good afternoon tabi amigong King. Iyan. Alright. Ang sa aga po sa Watch Your Health gigibuhon mga tugang sa Legazpi City Convention Center po. Yo tabi yan, ha. Ang ano ini? Ang sa tuya tabi na Watch Your Health, no? Magdala lang po nin 1,000 pesos.
Pero sumasunod mga tugang na mga activities kang Watch Your Health, gigibuhon na po yan sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR. Duma na po gabos gigiribuhon. Iya po. So gabos na Domingo, mga tugang kang Marso, duma na po gabos gigibuhon iyan sa ICR sa Bitano. Saga lang po iyan na 22, igibon tabi dyan, mga tugang sa Legazpi City Convention Center. Yan po, sabi ni Manong Frank, si Manong Frank na rason, uning nga tabi miguan serbisyo na pwedeng ma-avail naman. Ay na nga ni si Manong Frank, si Franco na rason, sabi niya, uning nga po, migo, urinalysis, ECG with reading, FBS, BUA, BUN, creatinine, cholesterol, HDL, LDL, SGOPT, SGPT, triglycerides with free consultation on sites, medical check-up, surgical check-up. Yan po. Yan. Mag-text po kay Team na Divilla Jr. sa 0922-855-1820 o kaya kay Franco Rason, 0917-994-8972. Yan tabi. Mga tugang ang numero. Yan. Na pwede nito tabing i-text. Digdi po mga tugang sa tuyan na Watch Your Health sa hatod sa Indo kang Kiwanis Club of Legazpi. Okay na? Mga tugang, alas 4 na po, maparam na ako. Tayaw na si Monsignor Noe de los Santos. Salamat po kang sirong pangantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M., mabalik po ako sa Lunes naman. Sa Lunes naman ko yan. Sa Lunes. Grabe naman kung sa agay-gwapa kita. Sa Lunes naman kita. Pag-iristorya naman lamang kita kan mga bagay-bagay na piling mapakinabangan sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Lunes, sa pangaran po ni Kuya Nims Flora, boda ni Jerome Martinez, ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Masunod na, Monsignor Noe de los Santos. Thank you, goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule.